Kui koronaviirusest hoidumine on paljusid meist säästnud ka tavagripist, siis sel aastal soovitavad prognoosid minna varsti algavale gripihooajale vastu pigem ettevaatlikult. Nädalas võib tulla kuni 15 000 gripijuhtumit, ehk siis päris kõrge number. Ajaga intensiivistub, ehk siis kõige karmimad on nädalad tavaliselt aastavahetusel. Gripi vastu vaktsineerimine on juba alanud. Hind jääb 20 ja 30 euroa vahele. Küll aga riskirühmadele on vaktsiin alates oktoobri keskpaigast tasuta. Suuremad riskirühmad on kuni 7-aastased lapsed ja eakad, aga teist aastat järjest ka rasedad ja sõjapõgenikud. Kokku on riik riskirühmade tarbeks tellinud 113 000 vaktsiinidoosi. Eelmisel aastal hangiti neid rohkem, 131 000 doosi. Kuid siis jäi ka 30 000 doosi üle ja need jaotati ära kõigile soovijatele. Olgu mainitud, et 1464 inimesest, kes mullu vajasid gripi tõttu haiglaravi ja 101 inimest, kes kaotasid gripi tüsistuste tõttu elu, olid valdavalt vaktsiini jätnud tegemata ning kuulusid mõnda riskirühma. Ehk siis pärast gripilainet tihti käib infarktide ja insultide laine, mis on ütleme tasakaalust välja aetud krooniliste haiguste, mis on põhimõtteliselt ka gripitüsistused. Gripiviirust aastaid varjutanud koronaviiruse tõttu ajavad täna haiglaravi üksikud patsiendid ning praeguseks on ka saavutatud karjaimmuunsus. Praegu on olukord hästi rahulik, haigestumine küll tasapesi tõuseb. Aga see on tingitud sellest, et kooliaasta on alanud, inimesed on tulnud tagasi oma kontoritesse, ehk nad istuvad kõik koos. Nii gripi kui ka koronaviiruse vastu saab vaktsineerida eelbroneeringuga apteekides või perearstikeskustes. Rohkem infot leiab aadressilt vaktsineeriapteegis.ee.